Phav nyob zoo na. Tsob no lawv hais tias ncauj dub, tsob no lawv tias rawv liab, rawv purple. Kuv nyuam qhuav muab tsaws rau zoov ces nyuam qhuav hlav li no. Tias rawv purple. Zoo nkauj tiag tiag. Hlav no. Ces tsob no yog rawv nplooj qab liab, tsis paub hauv cas tab sis tsob no lawv hais tias thib ib zoo thib ib os mob raum no na. Raum tsis muaj zog na, zoo raum muaj zog tsis muaj zog, noj kom raum muaj zog thib ib loo no na. Ces tsob no yog kua txob, cov no kuv cog kua txob na. Ces tsob ntawm no ces zoo tshuaj hnoos thib ib loo na, zoo tshuaj hnoos thib ib loo na. Kuv qhov kuv paub yog li no xwb uas kuv tau noj xwb. Tsob no yog kua txob purple, twb txawj paj purple no lawm. Tsob no nws zoo tshuaj hnoos thib ib loo na, kuv qhia rau nej na, tsob no na. Kuv khues muab rau me nyuam noj zoo kiag na. Hnoos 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 li ces muab rau noj. Tsob no ces koob laim taub xwb. Ces tsob no ces kav ywm, noj kua txob thiab. Kua txob thiab. Kuv lam cog li no, tom tab laj ces kuv twb muag no ntau lawm tab sis mas kuv nyob tsis taus na ces kuv lam cog no nyob rau nram no kuv lub lawj mas kho kho siab tsis muaj lub caij los nyob kuv lub lawj nram no li. Lawj nram no kuj loj dav dav thiab na tab sis mas nyob deb deb thaij ces nej tsis pom xwb. Nyob rau hauv lub hav zoov ntawm no, hav zoov Nuj Txeeg na. Nyob rau ntawm no yog kuv tsob kua txob thiab no tsob no yog tsob es no hais tias tshuaj nyiaj choj, tshuaj nyiaj choj no tsob no na. Tsob no hu tshuaj nyiaj choj. Tsob no rov qab yog tsob raws thiab. Tsob no kuv tsis paub lawm, kuv lam tuaj lam cog xwb. Tsob no kuv lam cog xwb, kuv tsis paub tshuaj. Uas thaum ub kuv tus niam tais muab rau kuv muag ces kuv muaj lub chaw muag ces thiab no ces kuv tsis muag ces kuv muab tsaws rau no, kuv khuv xim muab tsaws rau no xwb. Tshuaj nyiaj choj tsob no, tsob no tsis yog tshuaj nyiaj choj, tshuaj nyiaj choj yog tsob no, tsob sab tom no. Tsob raws no mas hlav ntau tiag, hlav ntau tiag tiag li sim neej no hlav zoo tshaj plaws. Ces tsob no rov qab yog tsob tshuaj nyiaj choj thiab. Nej nyob tom ko tos kuv tsaws kuv tsob tshuaj tsaws rau tom no. Tsob no, no ti dhau ces muab tso rau sab tom no. Tshuaj nyiaj choj thiab thaum kuv ntshai kuv muab qees qees es tau ntau tais na yom. Kuv muab qees qees tau ntau tais. Tsob no tuag lawm, tsob no tso pem. Tsob tshuaj nyiaj choj, tsob no zoo nkauj kawg tab sis mas peb ntawm kuv tsaws ntxov zog ces tuag no lawm. Tsob no yog tsob kuv tias tshuaj hnoos na, tsob no zoo thib ib loo na tsob no na. Zoo tiag tiag na. Ob peb hnub no ntshe ntuj tsis los nag cas, peb mus tag ntuj tsis los nag cas. Zoo tshaj plaws li na. Tsob no tsob kua txob thiab, tsob no tsob raws thiab. Ua, tsob no tuag. Tsob no kuv lam cog xwb kuv twb tsis paub tshuaj, tsis paub tshuaj npe. Lam cog xwb kuv tsis paub tshuaj npe. Tsob no ces yog kab raum, ces cog ib tug kua txob rau ces kua txob rau tus no tus kab raum. Tsob no ces khoom Meskas ua si xwb kuv cog hauv tsev, tab sis nws no tsob no tsob tshuaj nyiaj choj thiab. Ces tsob tom no yog tsob raws thiab. Tsob raws no mas hlav zoo tshaj plaws li thiab. Tsob no kuv paub tias tshuaj qaug qav xwb kuv paub na, raws li kuv paub na. Kuv twb yuav muab txiav pov tseg nws tuag tuag lawm, yog leej twg qaug qav ces qhia rau kuv na, kuv de pub nej xwb na. Leej twg muaj tus nyab twg qaug qaug qav ces hais rau kuv paub. Tsob no tsob raws liab thiab tsob raws purple. Tsob no tsob raws purple. Tsob no ces yog dab tsi ne, paj ia. Ces tsob tom no yog tsob, tsob no ntshe mab ntsha, mab ntsha, dab tsi, sab txhim ntxhav, sab txhim dab tsi kuv tsis paub, kuv lam cog xwb kuv twb tsis paub tshuaj. Cov no ces Tsob no mas hlav zoo nkauj tshaj plaws, tsob no hlav tau ob tug ntev zoo nkauj rau puag no. Tsob no na, tsob no na, yog tsob no, tsob no hlav tau ob tug zoo nkauj no. Tsob no ces yog tsob ncauj dub thiab. Tsob ncauj dub thiab. Tsob no tsob kav ywm ntshav, kuv twb cog tau xyoo no xyoo ob lawm. Tsob no kuv cog tau ces los xav no ces kuv muab tsaws rau tsev ces tam sim no ces xav no tuag tas kuv los muab tsaws rau sab nraum zoov no. Tsis paub xyov zoo tshuaj tsi, tej no kuv lam cog xwb. Ces tsob no yog tsob tshuaj nyiaj choj thiab tab sis mas lawv lam hais no tab sis yus tsis tau noj dua tias zoo mus rau qhov twg tiag tiag vim tias yus tsis tau muaj, yus tsis tau khuj noj dua yom, ces lawv tias zoo no ces yus lam cog xwb. Kuv cog tsob niag raws xyaw, tsob niag tshuaj no, lawv tias tshuaj nyiaj choj no ces nws txi txi cov no. Ces tsob no mas kuv paub hais tias lawv hais tias zoo tshuaj mob siab no, tias lub siab ntsis mob mob, lub siab mob na. Tsob no lawv tias tshuaj mob siab. Tsis yog tias hluas nkauj muab nej tso tseg mob siab nej noj na, lawv tias tshuaj mob siab no. Ces tsob no tshuaj mob siab no twb hlav me ntsis tuaj thiab. Tsob no tsob raws thiab. Tsob tom no kuv tsis paub lawm. Nej paub tias kuv mas tom tsev no mas kuv cog cog khoom kawg li lawm. Cog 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 khoom kawg li. Cog khoom tshaj plaws li, nyob tsis tau li kuv na. Tas muab twb tag ntxuav ntxhais. Cov ntses twg na? Cov ntses twg kuv niam paub pom nej muaj cov ntses. Ntses twg na? Kuj muab tso tub yees xwb mos. Nyob sab nraum no los kuv kuj cog khoom ntau kawg thiab ntuj, kuv mas cog cog khoom cog dos. Kuv nyob tom tab laj kuv twb muag tab laj ua dos, muag dos muag zaub txhwb los kuv yeej cog li. Cog tej tug tauj dub no thiab cog dos. Kuv cov qhiav tsis tau tuaj no, kuv cov qhiav tab tom nthawb kaum no xwb na. Kuv cov kaum qhiav no, kaum qhiav no, nthawb kaum na. Cov tauj dub, tshuaj no tuag tag li. Ces kuv cov kaum qhiav, kuv cog ntau taig dos heev, ntau taig ces no kuv cog qhiav no ntau rau hauv lawm. Yog nej nyob tim Nplog teb nej tsis muaj av ces nej tsum cog yam kuv cog no na. Nej sim xav seb kuv muab zaub txhwb thiab dos cog rau kuv cov tais no na. Kuv yeej tsis no txog tom tsev no los kuv tsis nco qab nqa dos tom tab laj los los kuv yeej tsis nco qab txhawj txog tias kuv yuav tsis muaj dos noj li, kuv yeej muaj kuv dos. Tej no kuv yeej cog kuv dos no ntau, tauj dub no kuv cog tej taig tej taig rau no. Tauj dub kuv cog, kuv muab cov hnab no cog na, cov hnab no cov hnab cog xas. Kuv muab cog rau kuv lub tog vaj tog tsev li no. Cov pem no yog kuv cog qhiav. Kuv cov kaum qhiav twb tuaj tuaj lawm thiab. Kaum qhiav twb tuaj tuaj na. Tam no kuv cog qhiav ntau na. Cov pem no qhiav li qhiav xwb na. Cov no mas kuv cog qhiav ntau. Nej pom cov kaus qhiav no ntau heev na. Kuv coj nej saib li no xwb na, kuv yuav mus tshem kuv lub tsheb. Kuv cog dos ntau rau kuv tej qab vag tsis taug no. Kuv muab txawb rau no. Kuv npais nej os, sib ntsib dua na. Sib ntsib dua. Sab tom no kuv kuj cog ib co sab tom no thiab. Tom no yog kuv cog qhiav ntau xwb. Tom no kuv cog qhiav, thiab kuv tso peb tsob taub maum. Kuv cov taub maum twb hlav, taub maum no. Cog peb tsob taub maum ntawm no, kuv cog cov taub maum no nws twb tuaj tuaj nplooj no. Taub maum no kuv cog taub maum. Cov no ob peb tsob no kuv cog ntxov twb hlav no. Cov no kuv cog ntxov. No cov qhiav no kuv cog ntxov. Tab sis muaj ib co lawv tseem nquag tshaj kuv, lawv tseem cog ntxov tshaj kuv, lawv cov twb loj loj. Kuv cov ces tseem me me quav no xwb a. Tseem me no xwb. Tej no yog kuv cog qhiav ntau no tab sis mas tsis pom tuaj, pom tuaj pawg lug thiab os, pawg lug no thiab os, tej no thiab, tej no thiab. Kaus qhiav no ntau kawg thiab os. Kaus qhiav kuj ntau kawg thiab. Cog ntau thiab. Ok, kuv mam npais nej no, ok. Sib ntsib dua no, ok. Bye.